Hadirin Bapak Ibu, insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk acara pertama pada malam hari ini, dengan khusyuk dan penuh keikhlasan, mari kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dikumandangkan oleh Qariah Afifah Qadira, juara 3 MTQ 1 pada ajang lomba Qariah tingkat nasional di Jakarta, 3 Desember 2025, asal dari Kecamatan Belawa, Kabupaten Wajo. Kepada Anda dengan hormat disilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahirabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Mewakili Ketua Pengurus Masjid, Bapak Haji Muhammad Tilfah, dan seluruh pengurus Masjid An-Nur Darmawan, mengucapkan banyak terima kasih kepada alena gurutta Al-Mukarram Haji Lukman Hasyim, yang tentu kami tahu bahwa jadwal beliau sangat padat, tetapi alhamdulillah menyempatkan untuk hadir membawakan hikmah Isra dan Mi'raj di Masjid An-Nur Darmawan. Ucapan terima kasih kepada Ananda Afifah yang telah melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Kita berdoa semoga anak keturunan kita pun insya Allah bisa seperti Ananda Afifah tadi. Tentu juga terima kasih kepada ibu dari Ananda Afifah yang tentu siap mengantar anaknya jauh-jauh dari Kecamatan Belawa. Juga terima kasih kami ucapkan kepada seluruh hadirin hadirat yang telah memenuhi undangan panitia, sehingga alhamdulillah hari ini, malam hari ini, Masjid An-Nur Darmawan dari depan sampai ke belakang full. Tentu harapan kita semua, kita mendapat keberkahan dari peringatan Isra dan Mi'raj ini. Dan tentu tidak sempat kami sebutkan satu persatu dari majelis taklim mana yang sempat hadir, tetapi mewakili seluruh pengurus masjid mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya, ucapan terima kasih kepada seluruh Bapak Ibu yang telah berpartisipasi sehingga acara ini bisa berlangsung sebagaimana yang telah kita saksikan. Dan juga tidak bisa kami sebutkan satu persatu yang telah menyumbang, telah berpartisipasi. Kami berdoa kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas dengan pahala yang berlipat ganda. Kemudian ucapan permohonan maaf kepada seluruh hadirin, bila mana di dalam acara peringatan Isra dan Mi'raj ini terdapat kekhilafan, terdapat kesalahan, terdapat kekurangan. Mohon kiranya untuk dimaafkan. Tentu kami berusaha untuk memaksimalkan dan memberikan yang terbaik, tetapi tentu dalam sebuah acara ada kekurangan, maka mohon kiranya untuk dimaafkan. Terakhir, Bapak Ibu sekalian, mohon keikhlasan untuk membacakan surah Al-Fatihah. Yang pertama kepada almarhumah Hajah Indo Laming, almarhum Haji Bahri Sutra Indah, almarhum Haji Murdaya, ya. Kemudian almarhum Haji Muhammad Asri, dan juga kepada seluruh yang telah berperan, yang tidak sempat disebutkan namanya satu persatu. Mari kita kirimkan surah Al-Fatihah. Wa ala hasin niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Billahi taufik wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak dan Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk selanjutnya, mengefisienkan waktu, bersama-sama kita akan menyimak dan mendengarkan uraian hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dilanjutkan dengan doa bersama pada akhirnya yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Lukmanul Hasyim, S.Pd.I., M.A. Kepada Al-Mukarram, al-an falyatafaddal masykura wa ma'jura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim, sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala natopada engka sinappitotoreng maddeppu-deppungeng siruntu-runtu ri onrongnge. De' laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, mammagi-magi mancaji laleng tama ri suruga, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi engkaki matu nappitotoreng Puang Allah Ta'ala tama ri suruga pammasena sibawa ale malebbina Nabitta, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi engka hadere, peristiwa Isra wal Mi'raj dena namabela sebenarnya pole parissengetta maneng. Makkedana miraja tauwe sempajang ke curita. Na iyaro sempajangnge magampang, naiyakiya samanna marejjing napogau tauwe. Ulangi pemeng. Magampang, samanna marejjing napogau tauwe. Mega tau pole Mekka de nassempajang. Detoga jallo. Pole Mekka aji. Ko iritai batena lo Mekka mapparampa. Lisu merre, de nassempajang. Engka to tau rajin passu sekke'na, sayang de nassempajang. Rajin massumbang, de nassempajang. Saya pernah datangi salah satu masjid, maccurita panitiae makkedai, "Aro manarai saliweng, Ustaz. Seddimi to bangung iyaro manarai." Oke. Ratusan juta tu makkeda iya. Tapi seddi naseng disayangkan bangungnge iyaro de nasuju. Kira-kira nattuangi sumbangenna na de nassempajang. Mega tau rajin mappuasa, de nassempajang. Makanja to alasanna. Magi je idi rajiki mappuasa de tassempajang, nasai de missengi rahasiana. Kaga memang rahasiana, nasai iya puasae, iya nagenna siuleng bo cappui. Ka magi pale sempajangnge, nasai na tiap pacauka paciapa aja. Itu naseng esso-esso. Wenni-wenni, subuh-subuh. Itu ya naseng pacauka tu. Jadi makkedaka magi pale de tacau manre. Esso-esso ki manre, wenni-wenni tu ki manre. Niga to maringi anre. Macca matu makkeda Puang Allah Ta'ala. Yang penting ada kuisuruki suju esso wenni, apa esso wenni to pappedalle'na Puangnge. Nah, itu sempajangnge patterima kasih sebenarnya iya tu. Iya, patterima kasih. Makanya ketika Nabi ditanya, "Magiro idi ya Rasulullah namega ladde sujutta, naijaminni tama suruga?" Makkeda Nabitta, "Aga de'ga jero melo riaseng makkeda iya sukkuru'ka ri Puang Allah Ta'ala, afala akunu abdan syakura." Sukkuru ladde'i Nabitta, ijami tama suruga, yaddampengi dosana mappura laloi dan sebagainya. Itulah ucapan terima kasihnya. Nah, iyana nangnge denre wasa sini tu matoa kali. Magiro sempajangnge magampang naiyakia marejjing napagau tauwe. Kega wakkeda magampang? De naisuro tikkayang. Tau? Tapi magi pale nangka tau marejjing massempajang magala mattaneng. Weh, lo masigi sapu nasawe mapeddi je lekka e. Tapi ko lo mattaneng siapa aja. Magi je de to lo masigi naseng mabela, mabela pa na masigi nalaui. Marejji pa jama-jamangnge nasempajangnge napagau. Coba dibayangkan, Pak sekalian. Ternyata iyana melo iparessai Bapak Ibu yang hadir. Mega tau macawe bolana pole masigi e, marejji napejang masigi. Engka tau sikokong waramparanna, tapi marejji tama masigi'e. Pangka'na luar biasa, marejji tama masigi'e. Ternyata intinya satu, apa itu? Rahmat Allah. Pammasena Puang. Makanya guru kita, Profesor Doktor Muin Salim, dosen saya waktu saya kuliah di Pasca, di UMI. Makkeda gurutta, iyako engka tau melo, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Bagaimana caranya menurut gurutta? Makkeda gurutta, iyako mello doangngi aja je gaga jolo millau kecuali, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iyaro jolo pammasena Puang itillau. Apa degaga tau marejji napogau sempajangnge, pakkasiwiang sininna parentana Puangnge, assalana mamase Puang Allah Ta'ala. Bayangkan, Pak, saya pernah dapat orang tabe, degaga aje nasiwali. Degaga aje nasiwali, tapi de namanyameng sempajanna ko tania ko masigi. Engka tau, Pak, sekalian, buta, dua matanya buta. Tapi de namanyameng nasedding yakko tania ko masigi. Engka tau sini tomatoa malebbi'e engka hadiri, saya dapati daerah Pinrang di Masjid Urung. Pura massempajang Isya tauwe, makkalolo massu lo masigi ero, massu saliweng. Sampai di luar, ipasangi sandalana, nappa disio. Sempat kutanya itu orang tua, "Siaga umuru'na iye pongnge?" Makkeda, "Ko de utassala, Nak, kurang lebih 140." Jadi makkeda ka turi lo masigi nasa, oh, macai ina kokko boleh massempajang. Iya ko lawi massempajang loro, dena nalisu lettu Isya. Jadi monro mangaribi, assara, mangaribi, Isya. Maka ko subuh nasa, oh, degaga conriolo ndi okko masigi e. Iya ko degaga appona gandengngi, akkalolo illo masigi e. Kenapa ini bisa terjadi, Pak? Idi mi marejji mitai, tapi iyaro manyameng nasedding magai, mamasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya perlu jolo illau, Puang, tamasei kasi. Makanya, ada pelajaran doa di dalam sholat. Iya ko to massempajang ada doa duduk di antara dua sujud. Itu? Aga pammulanna? Rabbighfirli. Seddi contoh yelo ri di maneng. Makkeda iya ko to melo millau doa sikanja'na tobaki jolo ri Puang Allah Ta'ala. Yang akuiwi atassalangnge ri Puang Allah Ta'ala. Paccingi jolo atie, nappaki mangillau ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya kaminang mupaccingi. Setelah Anda tobat, apa yang pertama kita minta setelah Rabbighfirli? Warhamni. Amaseika kasi Puang. Setelah Anda tobat, yang pertama diminta, warhamni, tamaseika kasi Puang. Ina tania pammaseta tu Puang, degaga ulle pagau, dega ulle ku iya Puang. Iya tona tu mancaji jawabang iya ko bangi tauwe ko masigi e. Hayya 'alas shalah. Kayak mau kelinga. Aga jawabanna? La haula wala. Aga bettuanna hayya 'alas shalah? Lo massempajang, lo massempajang. La haula, degaga ulle Puang, katanya ulleta. Iyaro? De itu na makkeda pasitumpu balinna makkeda baca bami la haula, de engka mana tujuannya itu? Hayya 'alas shalah, ayo massempajang. Hayya 'alal falah, mari menuju kemenangan. Itu tidak akan mampu ketika bukan la haula wala quwata illa billah. Ina tania ulleta Puang, degaga ulle ku iya kasi. Iya. Jadi maderring ka tau iruntu masessa pakkite mitai, tapi iyaro napunyameng magai mamasei Puang. Engka to tau ko rita we, matanre jabatanna, sikoko waramparanna, serru matanna. Maloppo taunna, maloppo. Samanna mi tau tama masigi e. Samanna de mite babanna masigi e. Magi nengka makkoro? Tegage pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja na mabela massappa. Aja na. Falisu mani bawang kedde pa kasi na masei ku Puang Allah Ta'ala. Iya to haro ko iya masei ha, mancaji pakkonrang masigi. Iya ko mamase Puang Allah Ta'ala, Pak, segalanya pasti. Makanya ketika kita minta kepada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Pak, di matu tu, Pak, bicara lagi. Biasa ki upada tu makkeda itu Puang Allah Taala ogi mato. Bettuanna bacaku, iya tu Puangnge namo bicara ogi naterima to. Apa beralasan? Aja tamakuttu melo doang. Engka wita makukue, de melo doang. Nasaga tu je na to mal melo doang, nanisseng mo Puangnge. Aja na boleh mutimpu. Nanisseng mo Puang makaloko manne. Ita-ita ini harus nane tama-tama tali-tali tama nane. Tidak mungkin. Makanya orang yang tidak mau berdoa itu sombong. Iya. Aja tamangingngi melo doang. Iyaro yasengnge melo doang pas sekalian, tette je tu natarima Puang Allah Taala, insya Allah. Maderrimi idi de naipahang. Iyaro elo tedi yasengnge tarimai ko millauna arenna. Iyaro watanna idi, Pak, idi to millau, idi to maseka. Tak boleh. Yang kedua, iyapa nayaseng natarima paddoatta Puangnge, iya ko to millau sesuai illau iya to narekki. Wah, tidak. Contoh, engka tau melo mancaji bupati, yaregi melo mancaji kepala desa, yaregi melo mancaji caji. Ya, kepani kapang melo mancaji caji. Assawenni millau ri Puang Allah Taala, melo mancaji makkoe. Tapi ternyata Bapak yang hadir, de nasesuai sibawa A nillau yang datang B. Neke iyaro nange wettunna A nillau, yareangngi B, makkedai, "Alhamdulillah, katoaro lengngi narengnga Puang Allah Taala." Itarimai paddoatta itu nasaba magai, de mupusussai iyaro anu de e napasiduppaiyangngi Puang. Kan engka tau tu maderri ko makkellau A, B yarengnga settu paga. Makko bateku mattahajud itu ninri arisangnge. Ai, ini Bapak sekalian. Nika ko yulle masiga palisu ri Puang Allah Taala makkeda, insya Allah. Ko tania iya se baja pasi, ko tania baja sangadi pasi ko makkeda, insya Allah tu sering munri. Dena pusussa iyaro gagaero. Iya. Makanya pahami yang namanya berdoa, pahami yang namanya minta, namanya minta. Iyatu Puang Allah Taala nariang atanna sesuai sibawa iya makanja menurut saudara. Menurut Puang Allah Taala, tania menurut idi, menurut Puang Allah Taala. Millau ke sogere, na depa nayarengngi. Aja mu tadderike, wedding jaji ko yarengngi makkukkue mellupai Puang Allah Taala. Itu. Aja kamma warekki mellupai Puang, Pak, ini kejadian makkukkue. Wettunna depa mega jama-jamanna rajin lo masing abbere jama. Sekalina gennani dua tokona, nallupaini abbere jama. Sekalina tambai wale, berhasil walekna, hai, de nani te masigi tu ri walekna mani tanda tangan. Ini keliru, hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Taala. Makanya insya Allah, ketika Anda berdoa, asseleppuraki massempajang atau millo doa, iyanaro jolo, bicara ogi ni. Iya pale ko massempajang ki okko di masigi e, sibawa ki Pu Imang tabe, saya minta maaf ini. Iya ko sibawa ki Pu Imang, makanya gitu tu maccu, Pu Imang millo doa. Apa jakkamma tu di millo doa, millo doa de pernah tarima Puang, tapi sibawa ki Pu Imang. Satu. Yang kedua, aja kamma iyaro paddoangnge nabaca Pu Imang, de nirisseng. Tapi nasaba Pu Imang baca to maccio makkeda amin, natarima Puang Allah Taala, maccio tu tarima barakka'na tu. Iya tu kanjang, pura manenni nala sara panrita iya tu. Makkeda, makanja ko tu maccio melo doang apa mega tollo masigi de gaga nappu. Sama saya de gaga nappu. De gaga isseng. De gaga, purani uruntu. De upopo ko de nakuitai. Makkeda, iya tu iya ustaz, de itu gawappu, tapi mateppe maulo masigi. De gawappu tumbu nasa, de nakuwassikola, turukko mala imuro. Maka mana ko kuala, nasa iya ajudanna Kahar Musakkar. Napodang mako. Jaji alani wonroang iya anak, mateppe ma tolo masigi ko baca-baca, je de gaga, de gaga. Iya tu lagi naseng ako mannia massempajang tauwe, siddi mi niatku iya nalima sempajang tu. Alangka. Aga nero tabaca siddi sa siddi niat, iya mana sempajang naseng, idi mani Puang, idi mani Puang, Allah. Alena rupa dang ero tomatoae. Jadi apa jawabanku pada waktu itu? Saya lihat kondisinya, Sesuaikangngi sibawa alena, kadoi cocok ni tu, patterru ni. Jadi nasa itarima moro bo Ka'bah, insya Allah patterru ni tu. Coba gare, hayati ro bacana idi mani Puang ini pura bettuanna misseng mua tu. Kan makko meni ro rekeng ro, ina biasa mappasanre tongeng-tongeng. Apa dena je ulle magguru ke, ya kan ikut tu jamana lo kutu. Jadi makkeda mani bahasana, idi mani Puang, idi mani Puang Allah. Bettuanna misseng mua tu. Asa pajaloru ka iye, asera iye. Coba pas sekalian. Iyana tu yampingi to yalai imang mega paddoanna apala. Jadi engka wedding jaji paddoanna baca Pu Imang, de tissengi tapi maccoki makkaming talolongengi barakka'na paddoanna Pu Imang. Terutama doa untuk orang tua. Iya metu namega to mapala doa orang tua, itu mitu pura matteka. Namega de napala kue. Aja mata penda di mata, to? De napala, nangka mana tu matatta ya? Coba gare, Pak. Kiri mata jallai, so ni ammata sibawa bapata, na de nakatelo doangangi. Coba gare. Nabalala, jangankan doa untuk orang tua, doa makan saja. Anak mati kan itu ke mapala tu matu, dia kan napala era. Cocok mo, Pak? Allahumma barik lana. Makkeda appona, nenek dulu berdoa. Makkeda nenek, ah, tidak ada je nenek berdoa. Mata tentang makkeda, de wapala ina, appoku lemba bacai. Itu. Tapi Bu Imang, insya Allah, makanya selalu sampaikan ini. Nigi-nigi to mappassempajang baja sangadi, siapapun jadi imam, jangan tinggalkan doa orang tua, Pak. Iya, jangan tinggalkan. Sedangkan ibaca bekka lima sesso siwenni, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," lima kali sehari semalam. Ada ulama mengatakan itu masih durhaka. Saya baca salah satu buku itu, seorang ulama bilang apa? Siapa yang berdoa untuk orang tuanya hanya lima kali sehari semalam, itu masih durhaka. Sampai ada yang bertanya, "Ya Syekh, kenapa saya ini dibilang durhaka? Saya ini lima kali berdoa untuk orang tuaku." Apa jawabannya Syekh itu? "Betul kau doakan orang tuata lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali sehari semalam waktu dia hidup untuk kamu." Masengngi bekka lima melo doa tomatoa wettunna tuo, Pak, lisu di gerettane maneng engka mopa tomatoanna. Lisu ki gerettane. Saya alhamdulillah masih hidup indokku. Dari makkeda indokku, iya tu nakko melo doang, lo pattungkeki ki tu. Pitu ki massilessureng, pertama jolo welo doang. Nomor dua e, nomor tellu e, nomor. Idi maneng itu nak welo doang ke tu kasi atamu Puang jokka passalama lo lisu. Saya kadang berpikir, ini orang tua ternyata 90% paddoangenna untuk wijanna. Tapi de nirisseng makkeda kega wettu nello doang alena. Itulah orang tua. Makanya betul yang dikatakan oleh ulama ini, siapa yang berdoanya lima kali sehari semalam untuk orang tuanya, itu masih dianggap durhaka. Apalagi ko de tapalai. Ini tu kanja'na, iya ko engka tiga, ko de tappu, de ga tappu, laoki masigi e. Ko engka de na macca mangaji, Pak, tabe ya. Aja betul betul mata. Ko de tissengi mangaji e. Nabacai Pu Imang Ayatul Kursi tungke-tungke massempajang mangribi, isya, subuh. Iya engkalinga, ekka 40 mo tengkalinga, insya Allah. Tapala itu Ayatul Kursi. Itu kanja'na ketua dari jamaah. Iya tu nampengi isuro jaharkangi ero wiri e. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, seterusnya. Ayatul Kursi seterusnya. Iya namaripa mo engkalinga, Pak, asal berfungsi mo iya. Insya Allah. Mega tau de na macca mangaji, napala Ayatul Kursi, nasaba marewa ini engkalinga. Aku ero. Jadi ini doa penting, Bapak Ibu yang hadir. Aja tamangi melo doang. Jadi ko to melo doang Ibu Imang, acce toni. Purami matu ero massempajang sunna, nappaki maddoa pribadi. Engka to makkeda, "De wacco iya ko imangnge, magai." Nasellengang meni lao, lai tomi willau. Makkeda ka engkaga imam maddoa pribadi narekko engka gandenna? Tidak mungkin imam bangu iya tu. Tabe, Pak. Iya ko engka imam nisseng makkeda engka gandekku naddoa pribadi, manessa bangu iya tu. Tapi kenro niruntu imam makkoro. Tette iya timangnge iya naddoang nisseng makkeda engka gandenna, napacco manekki. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait. Atau Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna. Iya ko maddoangi Pu Imang tacoli-coli toi, iya tona tu kanja'na ko maddoangi Pu Imang pake ki mai. Supaya nengkalingi makmungnge monri, iya nangka mo na, cappa nangka mo tawata tu. Bahasa Arab ero. Imi ko makkeda ni, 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 ai diga tawata. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani, ai diga tawata. Doa makan. Allahumma barik li fima razaqtani, ai diga tawata. Jadi ku ko to manre ko bola sipulu-pulu sibawa wijae, ko de tapa lagi to moto milo doang, suroni anakta yarega appota milo doang. Kalau sudah ada satu yang membaca doa makan ini, maka sudah terwakililah yang lain karena bentuk doanya berbentuk jamaah. Allahumma barik lana fima razaqtana. Iya kongka cianedde buku bacai. Saya sudah rasakan itu, Pak. Allahumma barik lana. Ternyata insya Allah napparuntukeng Puang Allah Ta'ala ko to manre buku, anak klip. Iya. Wih, barakka Allahumma barik lana. Napparuntukeng Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Makanya jangan malas berdoa. Terutama yang pertama diminta, mintalah kepada Allah supaya dirahmati dalam beribadah. Tuh. Yang kedua, aga naseng gurutta, selain diminta pada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Yang kedua, makkeda gurutta, ingerang-ngerangi pabberena Puangnge. Dena marejji tu ipagau parentana Puangnge, kutuli yulle moi mingngerangi pabberena Puangnge. Asal macca moi matterima kasih, insya Allah. Contoh, kalau seandainya ibu-ibu ada yang kasih uang 1 juta per bulan, toh, kedi malah he, 1 juta he, uleng-uleng warekki. Tappa makkeda tu kapang kira-kira ke, we, hummatana ladde ka seddi tarik di 1 juta. Jadi engka ma parellu ta namo tengnga benni talipongi lalo ka. Kan makai merasa berat dikasih uang 1 juta. Tapi sekarang pemberian Allah, Anda mau nilai 1 juta? Oh, tidak bisa. Manessa 1 juta maladdeki matana, tapi Puang Allah Ta'ala marekki dena 1 juta angkana dua mata, dua licek ni, Pak, tapi, iya, dua licek tapi. Iya, dapat jokka-jokka ki. Pakamata-mata ki aga. Katama-tama. Ya tuh. Dua licek, tapi luar biasa. Saya lagi baru ketemu dengan sahabat saya dari orang Siwa, orang Baleri. Tapi dia adalah dokter gigi. Oke deh, Ustaz. Engka makkukkue nasengnge canggih. Pasangi gigi, bukan lagi tak buka-buka itu. Ibur nasengnge. Wih. Ko itu yang selama ini katanya itu tak pasang-pasangi, tak cabut-cabut apa tuh? Marommo tu nasolangi ta itu. Kalau bali bolaku, minreng motoro. Cappu apa bensinna motoro. Goreng tauwe magi motoro e, nasa cappu bensinna, nasa perrungi tangkinna. Nawerru tangkinna, tamai sibukunna ko. Aku melo masola te, Pak, anu cedde mua. Mabuku engka na canggih mabuku e. Ibor ngenge, de'na natallo, ya Allah. Mo melo tauwe mabberru, de'na natallo. Tapi ternyata nilainya berapa? Ada yang bilang minimal 10 juta satu gigi. Sidisi, 10 juta. Wih, lisu ka lawa-lawa kala maka je pule gaji ku laleng. Nappa isi bawa, Pak. Na iko to peddi isi, oh, ya na mega tau iya pa narasakangi nyamanna isi, iya ko nakenna peddi isi. Kama koro to? Cibu ni sapa, Pak, japi peddi isi. Coba bayangkan, ini baru gigi pas segala, belum pi yang lain, belum pi matata, belum pi ini. Wih, nak jatuh mi pi. Naisseng pasilengeng, oh, oni attui. Iya. Nak jam itu. Oh, sadda bencongi. Naisseng to makkeda bencongi. Iya, iya, ibak lagi. Tapi ko iya lafakang, oh, aja dah. To sigarra-garra. Rajinna kulina bertemu sibali. Sigarra-garra te sibawa. Maji mo garra seddi, garra seddi, engkalinga ko dipakkuero kasi. Jadi, Pak, cedde bawang. Makanya nikmat Allah ini luar biasa, Bapak yang hadir. Kalau Anda mau bandingkan lima kali sujud dengan pemberian Allah, itu belum terbayarkan, Bapak Ibu yang hadir. De bayang. Iya, makanya, tabe, makanya mo massempajang puppu wenni, ina tania pammasena Puangnge, de tapake tama suruga sempajatta. Nah, jadi gili si, Bapak sekalian. Makanya tu massempajang lellungi pammasena Puang Allah Ta'ala. Kalau ada yang selalu sholat duha, biasanya kan iya mega makkukue ti massempajangnge, kedi magi ji tu tassempajang duha, naseng malomo gare dalle, kan makkero. Jadi mega tu massempajang tu hanya kepentingan dunia aja minta. Mestinya iya ko tu makkasiwiang seraka bani lo Puang, idi mani Puang, agi-agi tawalekeng assempajakku. Iji mani, naissenni Puang Allah Ta'ala, agi-agi Puang temilo tawalekeng sempajakku, saya tahajud, saya duha, idi mani Puang, aga tawalekeng. Intinya apa? Saya mengejar rahmat. Seterusnya, alhamdulillah, idi mana kue, iya ko maccamukki matterima kasih ri Puang Allah Ta'ala, issengngi pabberena Puangnge, pura makku itu ko de tapagau'i sempajangnge. Nah, dari Makassar tiba di rumah, marejji tu, biasa ko tette 12 to lettu bolae, maderri mappangewang setangnge sibawa malaikae. Makkeda malaikae, "He, he, he, depa tu pura massempajang Isya." Makkeda setangnge, "Baja pasi, tekkokko." Tapi to soro tudang nawa-nawaiwi apoleangetta Makassar, we, Puang, sukkuruka, tania aja pato ikanna, we, sudu pennangngi, salamaka umpalettu bolae. Sukku-sukkuka lettu bolae, alhamdulillah. Iya ko tulle mengngerangi ucapan terima kasih, segera ambil air wudhu, sholat Isya. Bahkan lebih dari itu pun kita lakukan. Matekkoki, magaki nasade, meloka mattahajud. Magi sukkuruka Puang tapalettu bolaku. Makanya belajarlah membaca nikmat Allah. Mega tau makkukue tabe, saya minta maaf, iya ko pabberena to linoe naitamo. Tapi ko pabberena Puangnge de naitai. Cimete. Ke biasa wari piso koroi. Ko siruntuka, we, kanja pa piso, Ustaz. Melopi kapang millau. We, tana supaki makanja mopa tu, dingerra tu, mabbere tu. Tapi engka tau makkukue samanna de mitai pabberena Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga sini tutup bikin kita tadi. Iya siro melo irisseng, makkeda kegaro tanra-tanranna sempajatta ye mabbarakka ni natarima Puang Allah Ta'ala. Alena gurutta Profesor Doktor Rafi Yunus Maratang. Biasa narampe ko Sidrap. Termasuk tanra-tanranna tau itarimai sempajanna, bettuanna mabbarakka sempajanna, iyanaritu insyaallah de nissenni pasilengi jae nennia madecengnge. Bettuanna nisseng pasilengi anunna sibawa anunna tauwe. Oh, sandalakku iye. Tania sandalakku iye. Oh, iye beppaku iye. Tania beppaku iye. Oh, beppa Mauli iye. Beppa Miraja iye. Gore-gorena botting iye. Naisseng pasilengi barakka'na maneng sempajang itu. Makanya sini teman-teman bikin khawatir. Iya ko yukkai ayatna Puang Allah Ta'ala. Termasuk tau sibawai Nabitta narampil nakurangnge, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Engka tanra ri tappana, naseng Puang Allah Ta'ala. Itu? Engka tanranna ero ko tappana, yakko mabbarakka sempajanna tauwe, engka tanra ri tanra sujudna ri tappana. Tania itu mabolongnge, tania. Tadi, engka to berceramah nasa, itu jidat itu tanda nanti di akhirat ini hitam jidatnya. Iya ko itu melo yala tanda laso ri munri, Pak. Namo siminggu mi massempajang. De lo pagguruki, iya musuju aggogoreng. Nangka tau maderri runtu, nappa muttamana masigi Muhammad, de ji namabolong makamumu. Nattungka metto kapang mabbeso-beso ero rindona. Apalagi ko maloppo e. Ya, apa cara sujudta, tapalamperi wiro sujudta. Tania ettana, secarana sujud malampe. Ini juga kadang salah paham. Panjangkan sujudmu, jadi napalamperi sujudna. Jadi onrona, tena onroi ulunna. Maksudnya itu, waktu sujudnya itu yang bikin lama. Nah, iya ko makkoro carata sujud, ai, siulengngi mabolongi. Tapi apakah itu yang dimaksud oleh Quran? Simahum fi wujuhihim min asaris sujud, seandainya, maka di gurutta Profesor Doktor, gurutta Menteri Agama, Nazaruddin Umar. Maka de, seandainya maka de Puang Allah Ta'ala simahum fi jabhatin. Ah, iyaro nakennaro linro e. Jabhatun ini kan linro, jabhatun. Iko makkeda benni makkeda Puang Allah Ta'ala, simahum fi jabhatin. Ah, berarti seddi tanra-tanra ko linrona. Iya itu nakenna bolongi, tapi de nakkeda, makkeda Puang Allah Ta'ala, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Aga yaseng simahum fi wujuh, ada tanda pada mukanya. Ah, sekarang muka, misalnya muka, tappa. Ah, iyaro tappae, aga koro, aga tujunna koro, nomoro siddi mata. Ah, iya nakenna. Iya ko mabbarakkai sempajanna tauwe lokko ri matanna, naisseng pasilengi makkeda anukku iye, tania anukku iye, beneku iye, tania beneku iye. Ko mabbarakkai matanna, tidak sabar sempajanna. Iyanaro simahum fi wujuh yang ada pada muka itu termasuk kan matae. Oh, majai menurut agamata, oh, makanjai anunna tauwe, anukku iye, itu berkah salat. Tapi iya ko de nabbarakkai je sempajang, bapak bilang aja, oh, minta maaf, mappasigaruga. Tegaga. Undi tu pese itu. Coba. Aga di sini teman-teman bikin kateri. Ilalenna tappata bukan hanya mata, ada mulut. Mabbicarai mamase, ko mabbarakka sempajanna tauwe, Pak. Samanna turi meloki mengkelingi maccurita. Maga iyaro massue turi engka seddi wedding yala koro, kebarakka koro yala. Muji manenna biasa mi samanna seddi maga, itu semua simahum fi wujuhihim. Barakka'na iyaro sintu sujud e sempajangnge, mo timunna mabbarakka to ko mabberikkadai. Katau-tau tu timunna mappaleppakeng. Tapi iya luar biasa. Dena napoji curitai jana tauwe. Dena napoji pau ri monri tauwe, itu yampengi timmue yolo itaro. Hah? Upajaini ga? Cedde meni, Pak, ko matu puresai. Ko baru orai. Jadi, iya ko mabbarakkai sempajanna tauwe, iyaro sujudna ro simahum fi wujuhihim, ilalenna ro tappana, matanna maka kanja ile matanna. To siduppa-duppa macawa-cawa cabbiru, barakka'na maneng itu. Engka metto tu bawa biang hadir. Ko iruntu namoje, namoje de tu sisa macawa, turi macawa tu ha. Itu. Katau tau, pita ni ngingi. Cawa, cawa. Wah, rajin pa iya tau iya. Coba sekalian. Jelasna, maega kanja'na mega dicini tu ko mabbarakka sempajanna tau. Saya yakin. Samanna turi sappa iyaro. Manyameng seddi kongkai. Samanna yuddangi ko degagai. Kenapa? Magi nasaba iya we. Iya macedde pas kalian. Sikuani ro. Oleh karena itu, saya ingin memotivasi, Pak. Tabe. Anakta, jangan dulu ajari yang lain kecuali sholat. Munripi tapaggurui mappuasa, munripi aja kamma rejjingeng puasana, ditareji sempajanna, ina tu matu lettu maraja rajin mappuasa de nassempajang. Coba, tapi yakko maraja nassempajang, de tasure mappuasa, nappuasa, silakan coba. Begitu hebatnya sholat. Jadi sempajangnge jolo, iya jolo, takkalitutui, usahakan kalau perlu, tidak apa-apa dulu terpaksa, lama-lama terbiasa. Insya Allah. Sesibuk apapun jangan tinggalkan sholat. Kalau ada yang sholat selalu ingatannya kemana-mana, itu justru lebih bagus. Salat ke mana-mana ingatannya daripada ke mana-mana tidak salat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا واهب العطيات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. إياك نعبد. الحمد لله.